Gagauziyada tek türk-moldovan liţeyi, angısı Suleyman Demirel adını taşıyêr, Kongaz küüyündä çalışêr, biz bileriz, işini eni üürenmäk yılında ilerleder. Ama bu yaz, geçti yaz, oldu kolaylık bizim uşaklara bulunmaa Türkiye devletin iki kasabasında, Çanakkaledä hem dä Edirnedä. Buraya gezintiylän gittilär, hem dä taa derin nesoy neetleri üüredicilär, liţeyin öndercilii koydu, biz şindi üürenecez. Nicä dä annêêrsınız, bizim studiyamızda musaafirlär Türk liţeyindän, bizimnän birliktä fizika üüredicisi Kadir Daalı. Kadir bey, sabaanız hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Gününüz hayır olsun. Saa olun. Bizimnän birliktä türk dili hem literatura üüredicisi Nuran Çıldır. Sabaanız hayırlı olsun. Saa olun, sizin dä. Saa olun, hoş geldiniz. Hem dä üürenicilär liţeydän Svetlana Çebanova hem dä Elena Slav. Kızlar, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Saa olasınız, ani geldiniz studiyamıza. Bölä gezintilär hepsi liţeylerdä üürenicilerä kolaylık yapmaa verilmeer. Bilerim, ani siz ikinci iki sıra bizim uşaklara verdiniz kolaylıı gitmää sizin devletinizä, ki göstermää kultura, bekim ekonomika, varlık tarafından Türkiye devletinin zenginniini. İlk soruşum da üüredicilerä alem olacek. Bu iki kasabada, bu iki şehirdä uşaklarımızı gezdirärkän, nesoy grupları götürdünüz hem dä önemli neet nesoydu bu gezintilerdä? Evet, Türkiye Cumhuriyeti Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne Platformu tarafından düzenlenen bir kültür gezisi. Bu gezi aslında turizmden çok çocukları bu şehirle, bu iki bahsettiğiniz şehirde gezdirmek ve bu şehirleri güzel bir şekilde tanıtmak. Zaten Edirne ve Çanakkale Türk kültürü açısından iki önemli, güzel, güzide şehrimiz. Çocuklarımıza bu şehirleri göstermek, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin soydaşlarımızla olan işbirliğini pekiştirmek adına bu kültür gezisi düzenlendi. Angı grupları götürdünüz, angı boy-boy üürenicileri? Çocuklarımız yedinci sınıfla 12. sınıfa kadar, evet, iki grup şeklinde. Aynı zamanda Komrat'tan ve diğer şehirlerden bütün Moldova çapında YTB burslarına başvuran, yani Türkiye'de üniversite okumak isteyen öğrencilerden de 11 kişi olmak üzere ilk ayağında 75 öğrenci ve gezinin ikinci ayağında da 28 öğrenci Türkiye'ye ziyarete gitti. Toplamda 100'ün üzerinde öğrenciyi kültür gezisine katmış olduk. Çok ama üürenici götürmüşsünüz. Evet, elimizden geldiği kadar çok öğrenciyi gezdirmek, güzel yerleri göstermeye çalıştık. Bän bilerim, ani herzaman bu gezintilär diil sade kultura tarafından tanıştırmayı başka devlettä çalıştırêrlar, ama üüretmäk tarafından da alem bakarsa, nesoy momentlär vardılar ölä. Nuran hanım, siz sölärsiniz, bu ekskursiya, bu gezinti nasıl bizim üürenicilerimizä, sizä nicä üüredicilerä, nesoy üüretmäk tarafından faydalı getirecek? Şimdi bizim okulumuz hem İngilizce, hem Türkçe, hem Rusça eğitim veren çok dilli bir okul. Öğrencilerimizi bu gezi vasıtasıyla biz orada sekiz farklı Balkan ülkesinden gelen, kendi yaşıtlarında diğer öğrencilerle birlikte götürdük bu geziye. Dolayısıyla orada bizim öğrencilerimiz hem İngilizce konuşarak diğer ülkelerden gençlerle anlaştılar, hem Türkçe konuşarak anlaştılar. Hem Türkçeleri gelişti, hem Türkçe öğrenirken Türkiye ile ilgili burada öğrettiğimiz bilgileri orada pekiştirme fırsatı buldular. Hem kendi yaşıtı olan başka ülkelerden, başka kültürlerden gençlerle kaynaşma, tanışma, arkadaş olma fırsatı buldular. İyi bir eğitim özelliği oldu çocuklarımız için. Çocuklarımız nasıl kendilerini götürdülär? Utanmadınız mı onnar için? Yok, gayet iyi idare ettik. Yani öğrencilerimiz hemen hemen hiç problem çıkarmadılar. Çok kalabalık gruplar halinde gittiğimiz halde çok organize bir şekilde hareket ettik. Öğrencilerimiz bütün kurallara uydular. Hem eğlendiler, hem gezdiler, hem bilgi edindiler. Gayet faydalı, her yönden faydalı oldu. Bir dä kızlara sorayım. Angı erlerdä bulundunuz? Ne sevdiniz orada? Biz Edirneyi gezdik. Denizä gittik. En çok bence bunu hatırlıyoruz. Deniz çok iyiydi. Siftä mi denizi gördünüz? Hayır, ama güzeldi. Ece Deniz'e gittik. Sonra Çanakkale'yi gezdik. Üniversiteye bizi götürdüler. Üniversiteyi gördük. Siz ne söleyeceniz? Bence Çanakkale benim için daha eğlenceliydi, çünkü anıt taşları gördük ve tarihli bir erä gittik. Bu sebeple benim için Çanakkale daha bir önemli bir erdi. Bu takım gezintiyä siftä katıldınız? Evet. Türkiyedä ilk kerä mi bulundunuz? Hayır, hayır. Önce gitmiştik, ama böyle bir gezi ilk kezdi. Ne aklınızda en pek kaldı bu gezintidä? Ne soy duygular, sıcaklıklar getirdiniz orada? Biz eni arkadaş bulduk ve türkçe daha ii konuşmayı üürendik. Diğer ülkelerden çocuklar vardı. Mesela Romanya'dan vardılar. Biz romanca da konuştuk, çünkü biliyoruz dili. İyiydi. Evet, Sırbistandan da vardılar. İngilizce de konuştuk. İngilizcemizi de daha yüksek hale getirdik. İşte bu uurdan bilgileri çocuklar aldılar, ölä mi? Dilleri bilmäk gözäl bir şey. Evet. Bunu şindi aşırıda gördünüz, hem dä halizdän duydunuz onu, canlı duydunuz. Evet. Kimi fotolarlan siz dä bizimnän paylaştınız. Çünkü o momentlär, onnar geeri dönmeyeceklär. Gitseniz dä bu kasabalara, enidän tekrarlanmayaceklar. Onnarlan da bizimnän paylaştınız. Biz dä bizim siiredicilärlän paylaşêrız. Şindi onnarı bakalım. Siz dä bir kommentariy yapasınız. Neredä bulundunuz, ne orada oladı? Gezimizin Çanakkale durağı tabii iki grup halinde yapıldı ve Çanakkale Şehitleri Anıtı. Kızımızın da söylediği gibi Çanakkale'de çok güzel vakitler geçirdik ve oradaki şehitlikleri öğrencilerimiz görmüş oldu, Çanakkale'nin dokusunu. Tabii Türk ve diğer Balkanlarda bulunan soydaşlarımızı bir araya getirmek açısından çok önemli bir geziydi. Spor etkinlikleri, aynı zamanda siz az önce sordunuz, işte öğretmek açısından nasıl oldu diye, sporun yanı sıra robotik, deney yap atölyeleri, gençlik merkezi, bunun gibi birçok işte üniversitedir, iki büyük lise ziyaret edildi. Çocukları aynı kategorideki liselere götürüp oradaki eğitimi de, tabii ki o sırada o eğitim devam etmiyordu ama neler olduğunu farklılık göstermek açısından bu şekilde bir gezi yapıldı. Grup, grup, herkezi çekmişsiniz onnarı, fotoları, neredä bulunmuşsunuz? Evet, nerelerde bulunduk, nereleri gezdik, hangi faaliyetlerde bulunduk, onları fotoğrafladık. Bu hem kültürel bir gezi oldu, hem tarihi bir gezi oldu, hem de öğretici ve turistik bir gezi oldu. Çocuklar yani hem denize girdi, hem Türkiye'nin doğasını, doğal güzelliklerini gördü, hem tarihi yerlerine, önemli tarihi merkezlerine giderek orada tarih bilgilerini pekiştirdiler. Hem de çeşitli sosyal ve spor faaliyetleriyle diğer çocuklarla kaynaşıp onlarla arkadaş oldular. İntervyu da vermişlär. Bu toplam ne siirederlär burada? Bu çeşitli seminerler oluyor. Tabii ki gezimiz dolu dolu geçiyor. Önce bir bilgilendirme aşaması oluyor. Nerelere gidilecek, oralarda neler var. Bu da o seminerlerden bir tanesi. Aynı zamanda bizim okulumuzun, Kongaz Süleyman Demirel Türk Moldovan Lisesi'nin bir müzik grubu da var. Yarı profesyonel müzik yapıyoruz. Orada öğretmen ve öğrencilerimiz Edirne'de bir güzel konser vermiş olduk. Bütün ülkelerden gelen çocuklar bu konseri coşkuyla ve heyecanla dinlediler. Böylece okulumuzu da tüm dünyaya, bütün Balkanlara tanıtmak açısından güzel bir etkinlik oldu. Gezimizin genellikle boş zamanı yoktu diyebilirim. O kadar çok yer görüldü ve gezildi, o kadar çok etkinlik yapıldı ki bunların içerisinde kültür gezisi, çocuklarımız laboratuvarlarda deneyler yaptılar. Robotik bile yapıldı, spor salonları gezildi, sporlar yapıldı, oyunlar oynandı ve Türkiye Cumhuriyeti Gençlik Vakfı, TÜGVA kampına gidildi. TÜGVA kampında inanılmaz, şu an onun fotoğrafları burada yok ama çok güzel spor etkinlikleri yapıldı. Dolu dolu bir geziydi. Denize girildi, yine çocuklarımız söylediği gibi bir kültür gezisi diyelim. Spor tarafından gezintileri gördük ki onnar bizdä geçirilmeerlär. Siz, kızlar, katıldınız mı sport yarışmalarına? Evet, okla birkaç kerä çalıştık oynamaya, yapmaya, ama bendä olmadı. Ama eğlenceliydi. Futbol oynadık. Aynen. Türkiyedä bulunarak mutlaka türk imeklerindän dattınız. Evet. Ne soy imeklärlän tanıştınız? Ne sevdiniz? Ya deyelim bölä o zaman. Gagauz imekleri hem dä Türkiye imekleri, onnar yakın biri-birlerinä, var mı birleşik soy imeklär, datları başka-başka? Var yakın biri-birlerinä, ama çoyunları farklı. Yakınnar angıları? Ne ediniz? Patates idik. Pilav, kuru fasulye. Pilav, evet, kuru fasulye. Ciğer idik. Ciğer. Evet. Dolma biber. Aa, yoktu. Yoktu. Yemediniz. Sevdiniz mi Türkiye mutfaanı? Evet. Sevdiniz mi? Evet. Bir ne enilik, bir şey kendinizä aldınız bu gezintidän? Çünkü sizä deyni hazırlandı. Biri-birlerimizlä iletişim kurmak çok ii. Yani eni arkadaş bulmak, konuşmak, bir şey eni üürenmäk diğerlerdän bizim için çok faydalı. Bu grupa, angısını siz içinä girdiniz, hepsi akrannarınız mı? Sizin sınıfınız mı? Hayır. Hayır, taa küçük vardı. Biz taa büüktünüz içindän. Bu gezinti birleştirdi mi hepsi bu üürencileri, angısı bu grupayı kurdu? Evet. Öncä liţeydä ölä pek buluşmaanız, bekim bilmäniz biri-birinizi, o kadar lafetmäniz. Evet. Şindi? Şindi teneffüslerdä biri-birlerimizä yaklaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Taa ii oldu. Bu da, lääzım, taa bir bu gezintinin taa bir niyetiydi. Evet. Makar ki liţeydä o kadar da çok üürenici yok, bakınca nicä başka liţeylerdä, deyecez, ölä mi? Herkez bakêr kendi üürenmesinä, kendi sınıfında, kendi derslerinä gitmää, ama bu takım toplantılar, onnar nicä burada erindä gezintilerdä birleştirerlär üürenicileri hem üüredicileri. O takım bölä gezintilerdä dä. Siz ne söleyeceniz bu gezintiyä? Üürenicilärlän seftä mi çıktınız? Evet. Gagauz geleneksel kıyafetli çocuklarımız da vardı. Orada bazı yerlerde dans gösterileri oldu. Onlar da gagauz danslarını sergilediler. Yani gagauz gençleri orada kendilerinin aslında büyük bir dünyanın bir parçası olduğunu gördüler. Yani diğer çocuklarla, diğer Balkan ülkelerinden gelen, kendi geleneksel kıyafetlerini giymiş çocuklarla aslında benzer kültürlere sahip olduklarını ve gagauzların da bu geniş Türk dünyası içinde önemli bir yere sahip olduğunu çocuklarımız orada görmüş oldular. Gagauz kültürünü temsil ettiler orada. Derindän ölä hazırlanmışsınız gitmää deyni bu gezintiyä. Grupu, muzıka grupunu sölediniz, almışınız, kıyafetleri almışınız, çocukları düşünmüşünüz, hem büüklär, hem taa küçüklär. Var umudum, ani büüklär dä küçüklerini esap alardılar, onnara kontrol edärdilär hep. Gözäl. Sizä, üüredicilerä deyni, bu gezinti Çanakkale hem dä Edirneyä seftän gittiniz? Çünkü bilersiniz, ani biz dä Moldovada bulunarak herbir şeherä gitmeeriz, herbir küüyä gidämeeriz. Siz seftän bulundunuz bu kasabalarda? Bizim için bu iki şehir önemli iki şehir. Bu nedenle ben kendi adıma söylemem gerekirse, daha önce Çanakkale'ye ve Edirne'ye yine buna benzer geziler düzenlemiştim. Çünkü kızımızın da söylediği gibi orası tarihi önem taşıyan bu şehirler. Bu nedenle daha önce gitmiştik. Tabii ki sadece şehirlerin dokusu değil, hocamın da söylediği gibi tüm Türk dünyasından aynı dili konuşan insanların bir araya gelmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle büyük bir etkinliğe ev sahipliği yapması bizi gururlandırdı. Çocuklarımızın, başka başka ülkelerden gelen çocuklarımızın müzik, spor ve benzeri etkinliklerle bir araya gelip konuştuklarını, sohbet ettiklerini gördükçe bizler de duygulandık, mutlu olduk, sevindik ve aynı zamanda bizler de onlardan çok şeyler öğrendik. Yani böyle güzel kardeşlerimizle bir geziye çıkmak bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Tabii ki öncesinde de okulumuzda ve buna benzer etkinlikler oldu. Geçtiğimiz yıl, yanlış hatırlamıyorsam, evet, Fethiye'ye gidildi. Yine bir müzik etkinliğiydi. Daha öncesinde bir İstanbul, Bursa gezisi olmuştu. Yine buna benzer bir kültür gezisiydi. Tabii ki bunlar devam edecek. Bu şekilde kültür gezileri oldukça çocuklarımızı götürüp onları kaynaştıracağız. Öyle ümit ediyoruz. İlk iki gezintiyi başladınız. Söleersiniz, ani ileri dooru da olacek gezintilär. Evet. Bu kızlar, acaba Türkiyenin taa angı kasabalarına var düşünmekleri, bekim düzgütmekleri gitmää? Nereyi taa isteersiniz bulunmaa? Zaten 12 sınıfı bitiriyoruz. De? Bilmiyoruz. Okuldan belki gidecez, belki gitmeyecez. Ama Türkiyeyi sevdik. Büünkü gündä internetin kolaylıınnan var herbir istedii haberi almaa hem dä üürenmää, ölä mi? Evet. Var umudum, ani siz gitmää deyni bu kasabalara, Türkiye Cumhuriyetinä aaraştırdınız bir şeylär. Evet. Ne önemliydi, nelär aaraştırdınız, ki tanıştırmaa kendinizi bu devletlän? Nerede bulunuyor, nasıl bir şehir, yakınlarında neler var, neler yok. Hepsini gördünüz internettä bakınca, hem dä aslıda nelär gördünüz? Bence daha çok gördük. Taa da çok mu gördünüz? Evet. İnternette çok az bir şeyler var. Oraya gittikte daha çok, daha güzel yerleri gördük. Pazarlara gidip alışveriş yaptılar mesela. Hediyelik eşyalar aldılar buradaki arkadaşlar için, aileleri için. Evet. Türkçe konuşarak gayet güzel alışverişlerini yaptılar. Oldu mu, zorluk dil tarafından yoktu mu? Yok. Yoktu. Satıcılarlan lafetmää, insannan sıra geldi mi? Bän bilerim, ani bölä gruplar açan giderlär, onnar, sölemeniz gibi, bu gruplarlan birleşiklär, kiminnän bir erdä bulundular, deyecez, onnarlan taa çok konuşêrlar. Sırada insannan, kiminnän sokakta karşılaşêrlar, evlerdä yaşamadılar. Bu bölüklär, onnar ayırıca oldu, özel konuşmak için. Ama panayıra bir er çıktıynan, bir alışveriş yapmaa deyni, satıcılarlan lääzım lafetmää, bir kimseyä bir sormaa bir şey. Evet. Zorluk olmadı. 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 Onlar soruyorlar, siz Türkçeyi burada böyle iyi nereden biliyorsunuz? Biz diyorduk ki, Kongaz Süleyman Demirel Türk Lisesi'nde okuyoruz, biliyoruz. Öğretmenler bize öğretiyorlar. Gagauz olduunuza bir kimsey şaştı mı? Ya da bekim başka bir şeylär söledilär? Şaştılar ve dediler ki, bizim kardeşlerimiz, bize Oğuz Türkleri dediler ve biz onların dostlarıyız, arkadaşlarıyız. Bunu dediler, çok sevindiler bizi gördükten. Gagauzları bilerlär. Evet. Edirne kasabasında Gökoguzların taa kökleri vardı. Orada gagauzlar bölük-bölük yaşadıydılar. Bunun için var nicä sölemää, ani bu kasabaya gitmişkän, dedelerin bir geçmiştän, eveldän bir yaşamak erinä daldınız. Evet. Gagauzlar, bekim, o kadar büünkü gündä orada da çok yaşamêêrlar, ama benim dä vardı kolaylıım bu kasabada bulunmaa hem dä kendi gagauzlarlan buluşmaa. Deyecez, o gagauzların çocuklarınnan, angıları orada baştan erleşmişlär. Bunun için sevinerim, açan yabancı, diil yabancı devlet, bu şey artık bizä dä çok yakın devlet. Başka erdä, başka memlekettä gagauzlar için bilerlär. Hem dä işidärkän dä gagauz dilini hatırlêêrlar, ani var bölä türk dünnesinä girän bir millet. Kaç vakıt bulundunuz bu gezintidä? Gezimiz beş gece sürdü. Dört gecesi Edirne'de, Edirne'deki öğrenci üniversitenin yurtlarında kaldık. Bir gece Keşan ve İpsala yurtlarında kalındı ve oradan zaten Çanakkale'ye hareket edildi. Bütün gruplar bir arada hareket etti. Yani sadece konaklama yerinde değil, bütün etkinliklerde bütün çocuklar bir araya geldi. Ve çocuklarımız, bu gezi 11 ülkeden paydaşlarla yapıldı. Yani 11 ülke katıldı. İkinci ayağına da, yanlış bilmiyorsam, yedi, sekiz ülke olması gerekiyor, katıldı. Çocuklarımız her etkinlikte aslında Gagauzya'nın o kadar küçük olmadığını, aslında aynı dili konuşan Balkanlarda birçok millet olduğunu, aslında hepsinin bir millet olduğunu görmüş oldular. Biz de bunları gördükçe mutlu olduk, sevindik. Biz de bunları görme fırsatı bulduk. Bölä gözäl gezinti için saa olasınız. Bän bu gezinti için işittim tam Hederlez ayında, yortuda bulunduk liţeyinizdä. Kızlarımız hem çocuklarımız artık dalgalanardılar hem dä sevinärdilär ona, ani bu yaz vakıdında onnar gideceklär gezintiyä Türkiyeyä. Bölä şans verdii için bizim uşaklarımıza saa olasınız. Bu dostlaşmak için, dostlaşmak için uşakların arasında, üüredicilär, üürenicilär arasında, sizin devletinizin taa yakından tanıştırması için, ilerlärsä bu proekt, genä gözäl bir şey çok olacek. Süleyman Demirel adına liţeyi bu yıl kendi gözäl bir yıldönümünü kutlayacek. Bunun için dä bir haber alalım sizdän. Vereceğiz size, evet. 27 Kasım tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nde Öğretmenler Günü 24 Kasım'da kutlanıyor. Aynı zamanda da bizim lisemizin 25. kuruluş yıldönümü ve bu bir kutlama şeklinde Kongaz'ın kültür evinde yapılacak. Bütün izleyenleri, bütün Kongaz, Komrat, bütün Gagauzya'yı, bütün Moldova'yı bu etkinliğe bekliyoruz. Ha, saa olasınız. O zaman gelän aya bekleriz gözäl bir yortuyu. Sizin dä bu uurda çok çalışmanız olacek. Diil sade üüretmennär gibi liţeydä, ama bu oluşa da hazırlanmak için. Kolay gelsin işinizdä. Musaafirlär, umut ederim, ani büük kolaylıklan geleceklär, çünkü angı oluşları da geçirmeysäniz liţeyin duvarlarında, kurumunda, herzaman çok musaafiriniz var, hem dä yortularınız da şencä bizim uşaklarlan birliktä geçerlär. Saa olasınız annatmanız için, programamıza katılmanız için. Gözäl bir gün sizä dileriz. Hem dä bän dä isteerim bizim siiredicilerin akıllarına getirtmää, ani bizimnän birliktä bu eni sabaayı başladı Kongaz küüyündä bulunan Süleyman Demirel adına Moldova-Türk liţeyin üüredicileri hem üürenicileri. Bizimnän birliktäydi fizika üüredicisi Kadir Daalı, türk dili hem literaturası üüredicisi Nuran Çıldır hem dä üürenicilär Svetlana Çebanova, Elena Slav. Musaafirlerimizi geçireriz, dileyeräk gözäl bir gün. Programamız da ilerleer.